ra vakaio na wekada mai noda vulagi tiko ena siga vinaka edaidai. Vinaka mera na qai vakamacalataki ira mada ga ena siga levu vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Vinaka, ni vakamacalataki kemuni mada. Bera ga ni vakamacalataki au. Na yacaqu ga o Sui Rokoiga. Au vakabula tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Nuitaka ni toso vinaka tiko na qaravi tavi. Au marama ni Nabuwaloono, Kadavu. Au vakatikotiko ga ena Nanuku Street e Vatuwaqa, qo na squatter settlement. Ena, kila voleka toka beka ga ena city levu ko Suva. Vinaka. Ni vuli ga e Suva, marama ta? Vinaka, au vuli mai na dua na primary school e Delaivesari. Vakayacani tiko na yaca ni koronivuli na Chauhan Memorial School. Mani oti au gole sara ena Indian College. Na gauna qo sa yacana tiko na Jay Narayan. Mani qai lai vakaotia na noqu vuli ena Jasper Williams High School. Sa dina. Mai Lautoka ya? Mai Lautoka. Kina vuli torocake? Kina vuli torocake na University ni Sa dina. University ni ceva ni Pasifika. Pasifika. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau voli tiko mai na siga vinaka edaidai. Koya gona ya vei marama tau. Ni gone yalewa, ni cakacaka tiko? Na kai au vakawati, e vitu tiko na noqu solisoli. Koya. Ni cakacaka tale tiko? Ena gauna oqo au vuli tiko ena University ni ceva ni Pasifika. Pasifika. Sa dina. Dua na bolebole levu ya vei kemuni na wekada ni dau voli tiko mai. Kena ibalebale na vuli e sega wale ga ni o dewa tiko ga mai, e? Secondary mai qai gole sara. Kena ibalebale mai vakamatavuvale, tiko mada ga na vuvale. E ka ga ni veitalanoa. Ke sara ni o na tomana tale tiko, e? Na vakalevu sara. Kena ibalebale vei kemuni na veiwekani dau voli tiko mai na siga vinaka nikua, dua na ulutaga totoka sara keirau na mai veitalanoa tiko kina ni siga vinaka edaidai. Na kena bibi na nodra tuberi na luvedaru, e? Na bibi ni veituberi. Da na veitalanoa kina ni siga vinaka nikua. Qo e dua na ka e vakila o marama tau ni soli vei koya se soli vei ira na nona veituberi. Talanoataka mada na kena oya marama tau, ko ni sa vakayacora tiko me yacova mai. A tekivu rawa mada vakacava na kena kau mai vei kemuni na vakanananu ya? Ke vinaka, qo me baleta ga e dua na rai au a rai kina, me baleta na nodra tuberi o ira na gone era tiko ena noqu, ena vanua au vakatikotiko kina, ena Nanuku Street settlement. Au a dau raica tiko ni tiko na gagadre vei ira na gone. Me baleta na nodra kila na wili vola. Koya, sa dina. Dau levu na gauna au dau rawa ni, au rawa ni kaya ni vaka e malumalumu, e? Malumalumu tiko na wili vola. Koya. Io, me vaka e dua na marama vuli, se dua na tubutubu, se dua na gone sa vuli oti mai. Au vakila ni na taledi tiko vei au, au rawa ni vukei kina eso na gone. Mani au dau nanuma me bau soli toka mada ga e vica na aua ena dua na siga. Koya. Me rawa ni ra vukei kina na wili vola na gone. Marama tau, baleta ni qo eda kila ga ni ra dau, e nodra isolisoli na qasenivuli, ko ra sa vakaivola kina. E, era vakaivola kina, vaka sara tale ga ni ra vulica ya. Na gauna era dewa kina na kena koronivuli, vuli torocake, era vulica na kena iwalewale, na veika taucoko e rawa ni o na raica vua dua na gone, cava ena gadreva na nona vuli, me na rawa ni na vukei kina. Kemuni ni ka ni yaco na University ni Ceva ni Pacific, ni a vakaivola sara tale ga na tikina ya, se dua tani na ka o ni a lai vulica e kea, ia e toka ga na gagadre vei kemuni me baleta na tikina oya, nodra tuberi na gone. Vinaka tau, au sega ni qasenivuli. Koya. Au a gole vua na vuli ena University ni Pasifika. Io, au vakaivola ena office administration, e? Koya. Cakacaka i loma ni valenivolavola. Io, io, cakacaka i loma ni, io. Mani au qai se bera mada ya, eratou gole yani na Graduate Women of Fiji, me ratou gole yani ena settlement, na caka dua ga na veitalanoa lailai. Koya. Mani au qai nanuma ni Keimami lai vukei kina e le walu na marama. Marama koya. Io. Mani sa gole tiko na veivuke qo. Koya. Keimami sa mani rawa sara ni keimami lai vuli toka. Vulica toka kina so na ka, e? Vulica toka kina so na ka lalai. Koya. Mani rawata sara noqu ivola. Mani au curu sara kina na koronivuli ena Beacon Learning Centre, Beacon Media Learning Centre. E Nakasi. Koya. Liutaka tiko dua na marama, Madam Fani Saumaibulu. Oi. Au a mani lai pioneer na public administration, na office admin. Au mani lai nona assistant voli na marama na director. Oi. Au sa tiko i koronivuli qai raica tiko ni na sa lai tiko vei, io, sa lai tiko vata kei ira na gone, sa qai raica. Mai va na cakacaka au a cakava voli yani i vale na gauna au se bera ni vuli kina, e. Dua na cakacaka bibi, e. Koya. Tarai cake na gone. Nodra tuberi. Vabibi na noda solia na noda gauna vei ira. Meda dau vukei ira, e. Sa da raica tiko dua na malumalumu. Vabibi nodra ka ni vuli me rawa ni ra bau vukei toka kina. Mani au lai biu toka vica na rumu ni veivakavulici. Au dau lai supervise tiko na gauna dau yali kina o ira na qasenivuli. Au mani lai tiko i loma ni classroom. Lai vakaraici ira tu ga, supervise. Keimami bau volavola vata tu, vulica tu so na ka lalai. Sa dina. Na kalasi va. Mani au lai biu sara vei dua na special class. Na vakayacani tiko na Shining Stars, e? Ko vei ira na autistic children. Io. Au qai vulica sara kina e levu na ka, e? Koya. Ni sega ni tautauvata na gone. Io. Na vakabibi na nodra kila ka. Na dau rawa ni tukuna beka ni so na gone era malumalumu. Se ra da sa rai beci ira, sa da raici ira sobu tu beka ga, e. Io, na tikina qo vakacala vale. Mani au tauri ivola, sa tauri ivola oti au tiko na Beacon Learning Centre. Mani oti au gole tale mai vale, mai tiko i vale. Sa rawa na noqu ivola. Ivola qori. Io. Mani au gole tale mai vale, au mai tomana tale tiko na ka au cakava. Me rawa ni yabaki qo, tou lako mai na dua na marama, au a sotavi koya va na Graduate Women Walk. Me vaka me koya me noqu mentor, e. Io. Sa qai mani kila o koya na cakacaka e vakayacori tiko. Mani yabaki qo ratou sponsor-taki au tale na, tou tale na lotu. O ratou na Me o tomana. Meu tomana tale dua noqu vuli. O koya. Ko sa qai vakayacora tiko na early childhood. O, totoka sara. Ia, kena ibalebale na nomu vuli tiko ya iko talanoataka mada na nomuni sa veivuke toka na vanua o vakaitikotiko kina. Na veika o iko vakayagataka, e vakaevei na nomu vakavulici ira? Vinaka, ko na noqu loma ga ni vale. Oi. Noqu loma ni sitting room ga. Vica ga na ivola ra tiko. Koya. Io. Baleta ni keitou lewena, au lewena tale tiko ga dua na book club. Koya. Mai tauyavu tale ga na 2018. Na yacana tiko na Vunilagi Book Club, e. Sa dina. Mani ratou mai solia kina na Value City, e vica neitou kateni vola. A dau mai tiko voli ga i vale na ivola. Kena ibalebale na club qo e cava, wili vola ga? Wili vola ga. Oi, sa totoka. Io. Ko vaka me promote-taka tiko na literacy, e? Io, dina sara. Mani na gauna ga dau sega ni vakayacori kina. Au dau vukei ira toka na gone era na wili vola. Niu dau raica ga me so ni ra veimalumalumu tiko i kea. Au dau, io. Au dau sega ni lai kacivi ira mai, au sa dau tukuna ga vei ira ke na caka tiko i vale na wili vola, ke kemuni via gole mai. Ni qai tukuna vei ira na siga. Io. Na gauna sara ga qo na Vukelulu tou lai Vakaraubuka, 3 ki na 5, vata kei na Vakarauwai. Na 9 ki na rawa ni 2, so na gauna 3. Dau soli tale tiko ga mai o ratou na valenilotu tiko kina na kedra vakasigalevu na gone, me ra bau mai, me ra kana, me ra bau tea, me ra bau vakasigalevu tu. Na vakalevu sara, matata vinaka na kena ya. Kena ibalebale na nomu veivakavulici yabaki ni bula cava ni vakavulici ira tiko ga na vu ni wili vola? Tou rawa ni yabaki rua, so na yabaki rua ra lako tu mada ga ra lai vakatatalo tu, se ra lai tara tu na ivola. Yabaki rua kei na yabaki 17 koya qase duadua sara. Yabaki 17? Yabaki 17. Sa dina. Vakacava e so qo, kena ibalebale e so ra sa na tiko i koronivuli, e? Ke iko bau lesu tale vei ira, vakatarogi ira, vakacava na veika era vulica qo, na nodra sa lai taubana sara i koronivuli? Dau lelevu vei ira era dau marautaka, e? Kila ni baleta beka ni sega ga ni na baleta na vuli, so na gauna era, vanua me keimami dau dabe vata, vaka me vanua mada ga ni talanoa, e? So na ka me keimami dau veiwaseitaka tu me baleti ira na gone lalai vaka ira na noda cauravou, e, me ra bau kila toka na masei ni kana. Se so vei ira me ra tavitaviraki mada ga. Oi. Ia. Vata kei so era dau mai dau taleitaka na droini, e. Vata ni sega ni gone, sega ni gone kece era dau taleitaka, era vinaka na ka ni vuli, e. Qori. So vei ira, era vinaka na veika tale eso, e. Sa dodonu me ra, mo kaya na ka beka me ra veicurumi, e. Ia. Na veika e vavulici. Me kua ni sa vuli, io, me sa kua ni vulica tiko ga e dua na ka. Na veika ni vuli ga, e? Kena ibalebale so ra vuli tara, so era rawa ni lai cakava qo. So mada ga era dau lagasere. O, qori. Sa dina. Matata vinaka na kena ena siga vinaka nikua, vei kemuni na veiwekani ni dau vota tiko mai ena noda iwase ni gauna qo na rogo mai na veiyasana. Kei na noda vulagi na kena bibi, na kena tuberi e dua na gone, vakabibi ena vuli ka, kei na kena imatai oya na wili vola, e? Marama tawa na nomuni vakaraica toka. Raica tiko na ka ni vuli na gauna nikua sa toso sara, e? Sa da raica tiko e toso sara, sa totolo na kena toso cake sara. Na kidi mada. Na muri vuli da raica era sa volavola. Sa so ra sa lai veitarogi sara. A cava na nomuni rai ena tikina ya, ni yabaki ni bula ya, ni vakamacala mada kina. Na ka tau. Dua ga na ka au raica na noqu vakasama mada. Mai na noqu vakamuri ira tiko mai na gone era dau gole tiko yani. Au vakacala vakalevu na vakasama ni soli veitarogi, e? Ena kindergarten, e? Baleta ni, ya, na gauna e sa qai biubiu mada ga mai kina na toro mada e va na yabaki na nona tiko na gone i vale. Me vaka vakatautauvatataki mai e vanua tani. So na gone qai yabaki dua ga se rua sa ra kau va na child center, e? Na child care center, e? Baleta ni nodra tubutubu e cakacaka beka, e? Io, vaka sa matau tiko vei ira me ra kila vaka me sa ra biuta mai nodra matavuvale me ra lai vulica so na ka lalai vaya, e? Io. Io, sa tekivu sara ga kina nodra vuli. Io, sa tekivu kina nodra vuli. Sa raica duidui na ka. Vei kedatou, va na nodatou education system, na nodatou, ka mada na nodatou taba ni vuli, mai na va na yabaki na gone dau tu sara ga i vale. Io, dina sara. Veiwaraki na ga kei tasuka mai. Io, oti o ratou hug ga, lako tale o rau, e. Koya tu ga i kea. Tu ga i, o gone tiko sara ga i vale. Io, vata kei ira na momo nei, se ira na tutu bubu, e. Io. Rau veimei tiko. Sa qai ka ni kidacala me na gauna me ra biu yani kina vasauri va na culture shock tale tu i kea, na gone. Vaka me ra kidacalataka tale tu na veika sa sagai me ra kila, e? Io, io, na noqu rai ena gauna qo. O kila me ra bau tara mada so na ka, ra boboka mada so na sponge ni, kila, na lokoloko, se ra tuvana mada so na block, me yavala mada kina na ligadra, e? Nodra, se da rawa ni tukuna mada na fine motor skills, e? Qori. Se da rawa ni ko kauta ga e dua na gone mo sa tukuna vei, mo sa saga mo vataqara ni vei koya e levu na ka me kila, e? Dina sara. Io, e sa dodonu me ra qito tiko mada ga. Io. Ke ra, so na roka, e? Io, sa ra raica mada ga na roka, duidui roka. Rawa ni tukuna toka vei ira na numbers, io, me valalai, e? Dua na siga, dua na macawa, dua na naba. So na gauna dau vica toka na gauna, dua na siga, dua ga, rua, tolu, dua mada na kena cici. E, tau. Io. E, dodonu me rokua. Io. Se vei. Io, baleta ni na raica tiko so na gone era dau lako vaqo na kindergarten, ra qai lai diridiri voli, e? Io. Io, dau matau vei ira, e, ko gone sa dau, ko na gone sa dau qito dina, sa gone drava dina. Io. Io, e sara ga na vanua tiko na nona talent, e? Io, o vakacala vakalevu na rai ya me dau soli vei ira na veitarogi. De dua, de so so tale beka. Na rai ni tamata, io, noqu rai, mai na noqu tuberi ira tiko mai na gone, na vanua au tiko kina. Au kila na kindergarten dodonu me dua na vanua ni ra tubu, e. Na vakasala tiko na vosa me gole tiko vei ira. Vabibi ni ra tu ga mai vale, era radini mai nodra vale. Dina sara. Ra vuvu mai nodra vale. Oti ya ra qai gole mai koronivuli. Era qai tu tale kina, era na ravouvou mai na, sa sota kei ira na ravouvou vata kei ira na radini. Sa na qai sega ni kila. Sa ra na sega ni kila o ira. Sa na qai dua na vanua era sa na qai kila o ira, oi, qo keimami. Keimami tautauvata ke, keimami vulica qo. Vata kei na tuvani vinaka ni, au rawa ni tukuna na routine, e? Na timetable mai vei ira na veiqaravi, e? Vei ira na qasenivuli, io. Me sa tiko rawa me qai iko gole yani koronivuli. Me kua ni o gole yani qai o lai sega ni macala tu na ka e vulica na gone e dua na siga. Matata vinaka na kena. Loma ni bai ni nomu veivakavulici ga na nomuni tikotiko mai Nanuku. Cava e so na ka iko na raica ni sa tu rawa vei iko na gagadre mo veivakavulici, vukei ira na gone. Vakabibi mada qori na kena isevu na wilivola. Ni taleitaka. Cava e so na ka o dau raica toka ni tu kina na gagadre, qai sega toka na veika me na rawa ni veivuke kina, me semati kina o gone kina nona rawa ni lai tomana nona vuli. Au rawa ni vakaraitaka ga na bibi ni veiqaravi. Sa dodonu me da dau raici ira tiko na noda isolisoli, e? Veitalia sara ke mani bera tiko, se vosa tiko ga vei koya, dau tukuna tiko vei koya me gole tiko lai vuli. Na dredre ni vuli, na bibi ni vuli, e? Na veika e rawa ni taukena ke qai ena vuli. Vata kei na, io, dau saga mo dau vukea na tamata iko raica ni leqa, e? Sega ni wale ni leqa me iko lai kakasitaki koya, se lai tukuna tale na buturaki koya sobu. Io, buturaki koya sobu. Sa yaga me iko na veivuke. Baleta ni ko tiko e dua na vanua, se vaka au dau vakamacalataka tiko. Ni ko tiko e dua na settlement, na nona bisinisi e dua na tamata, e na nomu bisinisi tale ga, e? Io, taura mada ke dua na gone, dua na marama e moku tiko ena vale iko tiko kina, e yasana, e na nomu bisinisi, e? Sega ni dodonu me iko raica tiko ga yani mo waraka sara me sa dua na ka e mana tiko iko qai gole kina. O kedaru na iTaukei, dau vaka tu e. Sa na nodrau ga. Na nodrau qori. O iko na kena cava kina? Sega. Ni gauna lai yaco kina na leqa, sega, o koya a rai wale tu ga. Sa raica ga dua na gone ni malumalumu tiko. Io, kua ni kila, kua ni waraka me dua tale me lako vei qasenivuli. Qasenivuli mada ga e sa dua na gone via 40. Ena dua na loma ni kalasi rawa ni 40 kei na 45. Au kila dua beka ga na itavi me keda dau, da cakava na noda itavi vakatubutubu, vakadauveiqaravi. Sa raica tiko dua na leqa, mo sa dodonu me sa da kauwai kina. Dina sara. Baleta ni o ira ga qo, ni o ira na noda, era na matataki keda mai muri. Dina sara. Vata kei na, kila, vaka rawa ni da veivuke vei keda na cakacaka, vei ira na qasenivuli, e, ke ra sa raica ni malumalumu tiko na gone, sa dodonu me ra na taura dua na nodra gauna, e, me ra solia nodra gauna, e. Au kila na gauna ga ni cakacaka na 8 ki na 3 se 8 ki na 4, sa da tu tale ga na noda gauna. Rawa ni 15 toka na miniti na recess time se na lunch time, e. Bau soli toka mai na nomu dabe tiko, sega ni o cakava dua na ka. Se yavanataka beka na communication, e, tiko na vanua ni veitaratara, e, vaka sa lako tu ga na Viber, da sa tiko kece na va na volamata, e. Rawa ni volai toka yani so na note va na nomu communication book. Volai toka na nomu gone, kerei koya me vukei koya mada na yasana qo, via malumalumu toka. Qori. Io, sega ni dua na kena dredre, e? Sega. Vinaka me vakamatatataki mai, ka da daru lomatarotarotaka tiko, e? Qo sega ni vuli e vakayacora dina tiko na itavi, e? Tubutubu, e? Tou sa biuti gone ga yani me sa gole yani. Sa lai ni qasenivuli na itavi ya, e? Qori, sega. Sega. O iko mada ga qasenivuli naba dua sara ga. Mo tarogi iko mada, iko vakayacora tiko yani nomu itavi. Qai lai vakuria ga o qasenivuli, e? E dua na tikina bibi. Nomu veiqaravi, me kena iotioti ga. Cava eso na nomu iyaya ni veiqaravi iko raica ni dau gadrevi kina na veivuke, me ra na vukei kina o ira na wekadaru era gadreva tu, o ira na luveda? Kila, dau so na, ke tu beka so na ivola sega ni vakayagataki mai vale. Qori. So na exercise book, e? Io. Ni da veiyabaki da dau. Dina sara. Da sa kauta laivi ga na ivola ya. sa tu ga ko na ivola yale, ko tale mai so na ivola vovou, e? Dua na yabaki vou, ka vou kece. E vaka toka ya. E dina sara na nomu. Io, na file biu tani, e? Biu tani. Koya ke rawa ni. So na container ni noqu kerekere ga ya, ke so na container ni mayonnaise, se na yogurt, koya era na tavale levu. Rawa ni dau mai tawa tu kina so na, io. So ga na stationery, me vukei tu kina ira na gone. Dina sara. Io, tau, au via, so au takoso mada. Au vakavinavinakataka ga vei vica na donation dou gole tiko mai, e? Ko na vuku ni veiqaravi. Mai vei iratou na Leadership Fiji, iratou na Leadership Fiji qo, tau, iratou dau kau desi tiko yani. Na desi kei na dabedabe. Dau gole tiko yani noqu itokani o Patricia Naisara. Dau lai solia voli neitou desi vata kei na dabedabe. Na sa sega ni maroroi vei au i vale, baleta ni sega na space, e lailai na vanua me biu kina, mani sa soli vei ira na gone me ra dui koto nodra vale, eratou na Westpac Banking Corporation, era na staff mai na Westpac, o ratou na Salvation Army, na yabaki qo bau ratou le 10 na gone ratou soli nodratou vava, nodratou beki, vata kei nodratou stationery, nodratou iyaya ni vuli ni gole lesu tale koronivuli. Wili kina o ira na so ga keimami vuli vata oti mai, vei na Jasper Williams All Girls, o ira na dau solia tu mai so na iyaya era dau kila ni dau veivuke. Vua ga na marama o Liliana, Liliana? Right, marama toa. O koya dau vaka me dau supply-taka tiko mai na, tiko na isema. Vaka ko dau supply-taka tiko mai na gauna na kakana, e, na gauna ratou kana tiko kina na gone. Vua na Vunilagi Book Club tau, vei ratou na dau, ratou na volunteer. Vei Nick Holter, ko e professor tiko na University ni Veva, vinaka Nick, turaga ni Australia. Sa dina. Dua na marama tale ga yabaki 72, Madam Pearl. Kila Adi Mariana, tiko sara mai na gauna qo mai, tiko sara mai na gauna qo mai Australia, o koya na founder ni Vunilagi Book Club, e. Raica o koya na gagadre ni na sasaga, e, na sasaga qo. Mai na qo me sa ika6 ni yabaki qo. Na kena veivutuni na book club. Vica toka ga na kena volunteer. O Koto, marama ni Tailevu tale ga. Tiko sara mai, tiko tale ga mai Australia na gauna qo. Keitou sema tu ga na Zoom. Vata kei koya gone vei au e tiko vuli va na Dudley Intermediate School. E bursar tiko kina. Vata kei ira kece era na dau gole tu yani tau ra ko, keimami apolo yani, keimami medra na juice na gone. Vata kei iratou na uto ni yalo tau, ke ra bula i vodo tu na uto ni yalo na gone na Vunilagi Book Club. Io. Qo ni cakava sara ga na cakacaka qo ena nomuni yalo vinaka. Io, kei na gagadre sara ga ni nomuni veivuke. Sega ni o ni saumi kina. Sega. Era na gone era gole tiko mai qo era sega ni saumi. Sa dina. Io, sega ni saumi na icurucuru. Sega ni saumi na icurucuru. Solia sara ga nomuni gauna mo ni vukei ira na wili vola. Na wili vola. Marino, turaga ni buli, e kerea na nomuni contact. Rawa ni dua na naba, rawa ni. Io, na 834. 834. 68. 68. 40. 40. Mister Marino, turaga ni buli, 8346840. Ni qai veitalanoa ga kina vei Soweri. Levu dau kacivi koya ga na Roko. Vabibi tau vei iratou na Equippers Fiji, dua na turaga, na ratou talatala na gauna ga dau gole kina dau lai kauta mai so neitou ivola, so medra chocolate na gone, vei ira na veivuke mai na gauna ni, vabibi o turaga na president, au kila o Rabuka na gauna ni COVID, ko keimami kakana tiko yani na Nanuku Prime Minister, turaga Prime Minister. Io, ko vata kei iratou na vakalesilesi, e? Gole yani so na vakalesilesi, kau yani na keimami kai, na keimami tavioka, so na keimami kakana draudrau, na ginger tale ga. Io, vata kei levu era na donors, e? Era dau vukei keitou vakalevu na, vukei au vabibi va na vuli au cakava tiko, vata kei na veika keimami, va na Vunilagi Book Club, Value City, e tau, e? Vasutia, Value City na neitou vola. Na vua levu sara, na vua levu marama tau, sa mai toboki kedaru tale ga gauna, bibi na nodra tuberi cake na luvedaru. Vakabibi ni kedaru matai ni qasenivuli mai vale. Qai kena ikori ni na nodra vuli ka. Wili vola qo e dua na ka bibi. Ko gona dina ni sa vaka toka e dua na rai ni marama tina. Ka vakabibi ni uqe na yalodra. Vakabibi ni rai raraba ena vanua e vakaitikotiko kina mai Nanuku. Solia na nona gauna me na dau vukei ira ena vuku ni wilivola, itekiteki vou, e. Kena ibalebale a siga cava so, vakaruataka tale mada. Okei, Lotulotu Levu Vakaraubuka, 3 ki na 5. Vakarauwai dau vakayacori tiko na neitou book club na oti e rua na macawa. Rawa ni veitaratara ga mai na Vunilagi Book Club. Vata kei kau vakayacora tiko ga i vale, i noqu vale, na noqu sitting room, na gauna dau sini cake na Vunilagi Book Club. Au dau vukei ira toka na veivakarawai. Veivakarawai, 9 ki na 3. 9 ki na 3. Nuitaka ni sa na matata oya vei kemuni na cakacaka, marama tina cakacaka, turaga tama cakacaka, a dua na veivuke levu sara. Na vakalevu sara na yaloyalo marama tau. Da veitalanoa tiko ya vata kei Miss Soweri Rokoiga ena siga vinaka nikua. Vakanuinui vinaka marama tau na tomani vinaka tiko. Ka na rawa ni lai rawa vinaka sara na vuli. O ni sa na ladeva qori na university ni ceva. Na kena vuli dina qori, e? Ni sa tiko rawa vei kemuni qori, kila ni na rawarawa sara. E vakacegu vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga, Mister Turaga ni Buli, vinaka vakalevu sara tale ga. Na